abamenyi na boigo abonjorera koro asichiro yerigoma eyo gotoka ime yebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigo bono baburirie abarai koro ase county ya Nyamira kobaenekeria amagenderero wanjirire konde wensi gotayo kobwa mono amagenderero ase chinsemo echo baukwana negetasini kiga kia Getembe TV ritukoria rero nigo bono banyare kubora buna ekero ase kero nigo babiri bagotigwa magiga ase emerobero ao nekero batebire eyo nencheremo yagerire chinsemo echo cyabire chikoirana magega ase ensemo ya magendero nere tukeri muriuka rietire magega yensemo yaborokigwa Wiki University kurwa Kitutu Masaba. Comrades power. Comrades ria Wesokya kuburia gukinirigwa chibese chibasari ase county Nyamira bunancheremo yugukine birengo bya masomo ase lituko lya kabererero ensemo yebamenyi nabonchorulia kurwa sichiro ya rigoma nigo bakwanire ogosemeri kwabo bokoba bunabande kemagendero meeting twakorire ande bona enaro toikera tutagete chidemand cheito gose chirige fancies cheito gochiase abarai bari ba chirengete tutaite umurai ubwate accountability and transparency mono asa mangana tendering bursaries na scholarships egento gya kabere toito monto oku-initiate youth empowerment programs aba youth beita abange mbabwati chigasi tutaite koranga chibasa chirichira ase serikali uwezo fund and the likes una chigo ikera abarai abana aba baminto baito batabwati gasi chibakonye barosie biombe be funded banyore bagukire self employment igento kende kya gatatu improvement in infrastructure gukwana chinga kicho nigo baigo barorekana kogechigwa igoro yegati yechi project echo chigokorwa Kitutu Masaba batanya koegwa libaga ligosanga ibirengereri byabo ase chinsemo chionsi bateba okugania nkororo gukuigugwa ritangani tetengwana mangana ya development stalled projects project implementation echichigo chiakorwa asa mangana yogo ikerania political marriage and political innuendos and political shenanigans chigendereta se constituency amagendera liago korumanga ayago korukemera ayago koruga chuba tigakorwa rigoma regional balance erorokana se constituency abantu bari bakuri komanga batatu bari kurigoma batatu bari kwarari Kemera batatu bari kwarari gachuba regional balance nero tutagete buna abasa for a very long period of time evijana twabire tugwaka chikura lakini at the end of the day kwabe kumaega abantu bari tayete be serikali n'abantu bande bari well network bari connected bari kugigasi cheito as a constituency bone bijana na intwe tutagete twirwane this is our time tukwirwanirira ku asogo jamo tuko unite nabo tukonyora na intu twabwire gatatu bateba muraita yorachi gotegererwa chinga kicho bochori bonene bogocha kubwatekana ne kiama kiaye wasense mari ge siasa ne chinga kichabo chinyinge mbachigo chira ase kurigereria obokoreri bwakeroyomo na monasi Kitutu Masaba matiangero rosirita lia abeire so ondibwese kuburi chikura ndotaiti ashutini matiangia bere magaga yaye gare tumu support we will have to look at your track record nkurupatere gataseni kia Getembe kurega ase county Nyamira litere nenguru kwa Daniel Untiri.